Hello, hello. Yawnyir maernmr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de aerlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq. Iqnan khawfni tiqnan parya joelar-euq aerlawq. Yawqha navluf jawrmuiq jawrshar dov taef laer heulof-aer noeqtmq ma de aerlawq. Iqnan tsafkeuv kar-eu sher, paqdzeur ghaq gar nae par toeq par toeq par toeq nya jeq toeqkaq toeqshir taq nar civ byov jir maqsiq aerlawq nar, tiqpov par janr saqlaq daqyiq lar nae par mi janr par lar-awr nae, tiqpov siq laer janr jeq pyeuf-eu ma aerlawq. Nymq sarkaq nar, or, yawmyaq gar nga aerlawq, yawnyir deuq-awr de aerlawq, yawmyaq gar gawr, taqlaq barduq maqaer, nanlae teudeuq maqaer aerlawq, gar, heu pawbaq heugar ngaq ha jawr, heu pawbaq khoerbav nartawq khmq kawv ngaq ha-euq, heuher yawoer, khoer teu-euq maeqshi khawfni dawqtawvluf ircuf navmr paf-aer nga lawr, yaer jeq yaer-euq baqdanae aerlawq. Nar, ircuf yaer ircuf danq-anr ngar aerlawq nar, lo aerkhawfni lo awqmuir nmr laer ircaev nya ngar siq-aer nar, aerkhawfni lo keu awqmuir nmr laer maq ircaev nyani pyeuflar taq mae aerlawq mirnan. Aerlawq khawfni aqnyir deuq yawqha mawrdo yawqha heulof-aer yapuq yamawr ngae aerlawq, taqcawq guv-ir de aerlawq, yawqha mawrdo yawqha yawmuiq muiq-awr hawlanr hawshav-awq laer heulof-aer ghaq bif ma de aerlawq. Aqnyir deuq de iqnan khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aerlawq, heugar dzeurlaf ngae lof-aer aerkhawfni, bawle zale-euq, bawle zale-euq pardmq heu-euq lafkhoer gar nae aerlawq nar, iqnan nar, dzeurlaf-euq ngaejawr-anr aqdui-eu aqgeu jeq-euq, dzeurlaf ngaejawr nya siq ba dzeurlaf ardanq bae ngae pov aqdui, aqgeu jeq-eu garkawv ghaq zurgeuf nga laer nar, daefzir lavmuiq-awr ghofdaef lar-eu baoq aerlawq. Nar iqnan nar khawfni daefzir muiqlar parlar-eu Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu aerlawq. Miqyaer hawr-eu aerlawq, nawq-eu ngaq-eu daefzir muiqlar parlar nyani Miqyaer mr dzerdzaq-eu jav, hawr nae aqdui mr dzerdzaq-eu jav aerlawq. Nar aerkhawfni iqnan nar, maqir jir nya-ar jeq ngaq yawnyir deuq de aerlawq, yawmyaq nga aerlawq, yawmyaq nga maqir jir nya-ar jeq nga. Teumirnae Miqyaer mr dzerdzaq-eu bae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq zur-awr nae, aqnymr yataf dzaw laf laer tiqpov parya lar ngae, aqdui mr dzerdzaq-eu bae laer hawlar ma aerlawq, aqnyir deuq de aerlawq. Iqnan khawfni haeqgar Facebook heugar-euq lafkhoer bae de aerlawq lawq. Haeqgar bae lar-anr ngae khawfni tiqtiv lar tiqpov teqnaeq laf de aerlawq. Nar hawr nae heugar bae Facebook pavjer bae กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ naeqlaf aerlawq. Aqjeq mirnae nga nar tiqghaq navnav nar maqya mawr, maqya gaq-eu baqdanae aerlawq tiqpov navnav aqdui khawfni laer saqtsaf naeq ma aerlawq, yawqha bisiq bimawr nyani gharduq aerlawq. Awr de haeq nga. Ok aerlawq, yawqha navluf Ok aerlawq, aqduimaf heugar pardmq-anr yamq maqjir smq gharduq aerlawq, heugar bae pardmq heu lafkhoer bae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawkaq yif ma aerlawq. Iqnan nar khawfni oeqsher aer lof-aer daefzir muiqlar parlar-eu aerlawq, Miqyaer hawr-eu aqdui mr-eu aerlawq, ardanq baedawq nar heulof-aer aertaq nga aerlawq. Aqdui arsiq siqle laer aerngae, arsiq arlu-anr taef-aer aer-eu maqngeur-eu. Aqdui nae mrdov shardov mawf-eu, aqdui mrdov shardov mawf laf-eu jeq-anr khawf, arsiq laer kur-eu mae aerlawq. Heugar bae aer le nar, heugar bae arsiq laer heugar bae yaerbof lafkhoer bae aertaq-euq nar, arsiq arlu arbawq-eu bae arsiq siq-eu arlu bae aer-eu taef-aer maqngeur nga aerlawq. Aerkhawfni nawq-eu ngaq-eu daefzir-anr bae heugar bae mrdov luf shardov lef-eu jeq-anr heu khawfni arsiq laer kur-eu nga aerlawq. Nar jeq laer par aer ka-iq ngae, jeq laer par aer nga nar, aqyawfmaf-euq arsiq-anr haw nar, aqyawfmaf-anr siqnya taef-a. Arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae aerlawq. Heu nar Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 16-anr nae 17 lafkhoer aer nga aerlawq. Nar, yaerbof arsiq yawmuiq heu-anr saflar-euq arsiq laer kurtaq-euq mae. Ghoer-awr gaq-eu laqkhaq caer-eu nuishar of-eu nuinoeq mawrmawrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqzu ni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq nga aerlawq. Saflar arsiq ghoeq siq heu lafkhoer bae aerlawq. Nar heugar bae parya hawkar iq nar aerlawq, saflar-eu arsiq laer kur-eu heu ghoeq jeq nar jeq nga. Kalizaq guiqlanq saflar paw tsawrkhav kavlar-euq muiq-eu saevdzeuf deuq mae jeq aerlawq nar. Aqdui saevdzeuf yawmuiq heudeuq aqjox-aer zanya-eu la laer nar, arsiq arbawr iqnan ka-awr iqnan nae maqya pyavdzaq-eu lof-aer durni, saflar-euq arsiq khawf Kalizaq geuflar-euq naeq-aer tiqpov taef-aer saevdzeuf yawmuiq heudeuq anrlar-eu maqngeur-a. Tiqpov arcuiv cuiv-aer ardeuv artiv baw-awr saflar-euq arsiq heudeuq siqle-eu mae aerlawq. Zanrma-aer muiqnya aerlawq. Ngeurnya aerlawq. Daefzir heu aerlawq, iqnan aqduimaf jawr-eu arbawr laf maqngeur mae. Tiqjeq paq-eu arbawr arsiq bisiq ler arsiq pyavdzaq nyani gharduq, iqnan zeur laf-awr iqnan ka-ir nar, nishawq nae tiqpov taef laer daefdov lar nae arsiq siqler nae aqduimaf-anr mi pyavdzaq nya-eu maqngeur-a aerlawq. Aqdui-euq daefzir jir Kalizaq geuflar-euq naeq-aer tiqpov taef-aer daefzir muiqlar parlar jir-awr nae, yawdaef daefnya laer taef maqngeur-a. Tiqpov arcuiv arcuiv cuiv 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 cuiv-aer, Miqyaer aqyawf-anr bae lavmuiq lavpar naeqlaf-awr, aqyawf-anr bae daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf-awr nae yawdaef bidaef naeq nya mae aerlawq. Nar, heugar bae gar aertaq lof-aer, tiqpov arcuiv cuiv-aer ardeuv artiv aqyawf-eu jeq aqyawf saflar paw aqyawf tsawrkhav kavlar-awr nae, saflar paw aqyawf daefzir muiqlar-eu aerlawq. Hawr nae daefzir lavmuiq lavpar-eu tsawqgmr-awr nae mr-eu aerlawq. Heugar nar, arsiq yawmuiq heudeuq siqle ni, aqdui Miqyaer naeq-aer zagmq ler-eu mae. Miqyaer mr-eu ardeuv artiv-awr, ardeuv artiv jav-awr, aqdui yamr-eu ardeuv artiv baw-eu mae. Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer nae yabi mr-awr, aqdui yamr-eu dzerdzaq-anr-aq, aqdui yamr-eu mae aerlawq. Daefzir heu nar, nawq-eu ngaq daefzir aerlawq, arsiq siqle mawf-awr daefzir muiqlar parlar mawf ngeur nar, heu khawf ni, Miqyaer aqyawf mr dzerdzaq-anr bae aqduimaf pyaeq-awr nae Miqyaer aqyawf yawmi mr nga nar, aqdui yamr paq-aer ghae-eu jeq aqdui nar heu nar aqdui yamr nga aerlawq nar, nar teumirnae, heugar bae yaerbof aertaq nar, nawmaf yawqha-euq kakhof-eu jeq yanya ni guv-awr yawjuq juq-eu lafkhoer laejae duidui-awq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, nawmaf Miqyaer-euq nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf nuima anrlarni hawr-eu mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir saevdzeuf muiqlar parlar-awr, saflar arsiq yawmuiq-aer yawmuiq heudeuq siqle nyani, Miqyaer mr-eu dzerdzaq hawr-eu yawqha mr-eu dzerdzaq-anr yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae aerlawq. Heugar bae aertaq dzeur mir-a aerlawq. Gar bae byacaevni aqdui bae aernaeq laf dzeur-eu mir-a aerlawq. Nar heugar ya, heugar bae parya hawkaq iq ngae tiqjawr lawq. Iqbax sharpyaeq ma aqnyir deuq daef khoer nya aerlawq. Jawrshar-aer civ maqdov laer jawrshar-aer civ laer maqbeu lar muiq nya siq aerlawq. Jawrhoer jawrshar maqdov ni pyaq laf-eu khoer civ maqbeu lar muiq nya siq aerlawq nar, daefzir lavmuiq lavpar-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq aerlawq. Uqshoe aerlof-aer nyiq jeq jav aerlawq. Miqyaer mr dzerdzaq-anr bae, Miqyaer mr dzerdzaq hawr aqdui mr dzerdzaq laer nar iqnan nar, aqduimaf yahaw lef paq-aer ghae-awr tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqjeq nar, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr aerlawq. Nar gar pae bae, daefzir lavmuiq lavpar-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq aerlawq. Nar tif nar jeq nga laer nar, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae aerlawq. Aqdui-euq daefzir muiqlar parlar ni, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-awr, aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq gardanr heulof-aer coeq-eu mae. Maeqnaeq tsovnaeq, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, maeqbyan-eu aerlawq, hawr nae maeqbyan-eu aerlawq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq aerlawq byanlar kuflar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf laer laeqhmq-eu gharduq mae aerlawq. Heugar nar, Miqyaer aqyawf-euq dawq zmq-eu hawr nae aqdui-euq daefzir-anr bae, aqyawf mr dzerdzaq aqyawf mr-anr aqdui-anr bae lavmuiq lavpar naeqlaf nar heu, Yaerbof heu mae aer lawq, aer dawrcoeni aer le ngae aer lawq. Yaerbof aqgeujeq gar dawrcoeni, aqjox-aer aqdui-euq daefzir bae tafler-awr nae aqjox gar dawrcoeni nga. Yaerbof nar aqgeujeq gar dawr heulof-aer coeq nga laer nar, maeqnaeq tsovnaeq-eu aer lawq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, taqgar saeq nyir deu deu lawq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu, maeqbyan aer lawq, hawr nae maeqbyan aer lawq. Nar, heugar bae aqdui yaerbof heudeuq khawfni heulof-aer aertaq naeq mir-a, aqdui bae yaerbof maqaer Miqyaer-euq dawq nar aqdui-euq daefzir bae aqjox-aer gardanr coeq-eu nga laer lawq. Hawr nae Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byan, nawr yaerdawq ur-awr shardawq narluf ma laq laer, nawr Miqyaer-euq dawq nar, Miqyaer-euq dawq narhaq luf ma laq laer lawr lawq. Yaerbof nawq-euq daefzir lavmuiq lavpar luf mae laq. Nawr aqdir saflar-euq arsiq siqle mawf-awr, marmarni nawq-euq saevdzeuf muiqlar parlar mawf nar, gui-awr jawr-eu uqtaf, noeqtaq-awr jarjiv jiv-awq. Heulof-aer aertaq nga aer lawq. Iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir, nawr nawq-eu ngaq-eu daefzir muiqlar parlar mawf-eu nar aer lawq. Nawr saflar arsiq yamawf-awr saflar paw arsiq bisiq le mawf-eu nar, nawr nawq-euq yaerbof bae laer yaerbof gui gui-aer jarjiv jiv jiv-aer Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf ma laq laer lawr. Khoernar aer lawq, khoernar, yaerbof dzawza-awr ghovshaw-eu lof-aer daefzir-awq aer lawq. Aqdui, Miqyaer nae cawqcawq ngae yaerbof yagui-awr nae ya ghovshaw ngae tiqjawr, aqdui jarjiv jiv ir-eu lafkhoer aer lawq ghovshaw nya-eu lof durni, aqdui-euq daefzir-anr bae daef gar zmq mir nya-eu gar keuvni, aqdui ya sharnoeq-eu nga aer lawq. Nar, tiqghaq nav nar ngar jan-eu ghaq baq nya laer aer gar, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq luf ma laq heu nar, heu nar nar narhaq dawq nya aer lawq. Nar yaerbof gui luf ma laq, yaerdawq nuima lafkhoer noeqtaq-eu ma laq laer narhaq ngae, maq laer aerkhof lar ngae, aqjeq mirnae jan-eu ghaq baq-eu nga laer zanqler paq-aer maqza aer lawq. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-euq dawq aer-eu, jan-eu jeq-aq zagaq-euq mirnae jan-eu mae. Zagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq zagaq-eu mirnae lawr. Tiqghaq navnav haeq laer mawf geuf nga lawq. Tiqghaq navnav ghaq baq nya, ngaq-anr ghaq maqkav nya, khoerjeq jeq laer ngae heugar dawq narhaq taq nar, aqjeq mirnae heulof-aer ghaq baq-awr nae ghaq maqkav nga laer nar, haw-iq ngae Miqyaer nae cawqcawq-eu khoerjeq khawfni teq-ir-awr Miqyaer nae cawq maqcawq-eu laer heulof-aer mawrlar nya aer lawq. Ngaq gharduq nar aer lawq. Nar, heugar bae nar, ghaq kav-awr nae, ghaq kav-awr nae ghaq maqbaq-eu tsawrhaq nar, aqjox ghae tsawrhaq nga laer Miqyaer nae cawq, aqmyanluf Miqyaer nae cawqcawq-awr nae, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr nae mrcaw sharcaw luf-eu tsawrhaq aer lawq. Nar heugar bae, nyiq kawv tiqkawv nar, nyiq kawv tiqkawv nar lawq, aqyawf-euq saflar bijawr le-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae aer lawq nar, aqdui Miqyaer-anr jan-awr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ngae, Miqyaer-euq yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawrle-awr, aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Miqyaer-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu nar, nawmaf siqsaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcan tae ni, yawshawr saflar-euq maeqnan can tae taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq saflar maqjawr-eu nar, khoerghaq Kali-anr maqtaf aer lawq. Aqdui aer lawq, heugar bae Miqyaer jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur bae hageuf ngeur nar, yawshawr saflar aqduimaf-euq lafkhoer bae jawrle nga nar, nar aqdui daefzir-eu lafkhoer bae muiqlar parlar mawf-eu nar aer lawq. Nar Miqyaer aqdui-euq daefzir bae gar mrluf nga, aqduimaf bimuiq bi parlar ni gharduq aer lawq. Nar Miqyaer bae, Miqyaer jan-awr Sanqpaq Yeqsur bae hageuf ngeur nar, aqduimaf nar shiqshaq nuikhanr khoerdeuq bae byaerdzae jir-awr nae, shiqshaq nuikhanr bae aqduimaf-euq maqcan tae nga aer lawq. Nar heugar parya haw-iq-eu nar, aqdui Kalizaq Kali-anr taf-awr yawshawr saflar cawba naeqluf-eu mirnae, tiqjawr sar-iq tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer durlar luf-eu ma aer lawq. Yeqsur Kali aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu nar, Yeqsur Kali-aq saflar-euq arsiq heu ghoeq siq luf tiqbyan ni, tiqbyan ni shif-eu tiq ghaq mae aer lawq. Aqdui nar, aqdui nar Miqyaer-anr bae taf-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq nar, yawshawr saflar aqduimaf khoertav jawr nae aqduimaf-anr bae cawba luf nga nar, tiqnan sair tiqnan, tiqnan sair tiqnan aer lawq. Aqdui artiv saflar paw tsawrkhav kavlar-awr nae, tiqnan sair tiqnan nar, aqdui-euq Yeqsur Kali lof-aer durler-eu nga aer lawq aqduimaf. Nar Yeqsur Kali nar aqyawf jur ghae nga laer nar haeq gar heu, saflar arsiq ghoeq siq siq aqdui nav gaq-eu laqkhaq shaer nuisar of-eu heujeq aer lawq, saflar arsiq heu ghoeq siq luf tiqbyan tiqlof ni byanluf nga aqyawf nar lawr aer lawq. Nar, uqshoe aertaq lawr ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax zif-eu nuima nanqzuni ni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu aer lawq, heudeuq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer byan-eu mae aer lawq. Nar smr nar aqjeq laer nga nar, puqle mawrle-euq jeq zmq-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu aer lawq. Nar, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr yawshawr saflar nae bisheuq ghae law nar, lawnmr-aq, aqdui-euq daefzir muiqlar parlar-eu maqsaq-a aer lawq. Aermawf-eu nar heugar bae hawlef ngae, puqle mawrle-eu jeq-anr nae yawq-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae nar, aqdui dawrcoeni aerlef nar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ni yawshawr saflar nae yawqjawr navluf aer lawq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq geufmawf-eu jeq, yawqha mrmawf sharmawf-eu jeq heudeuq byaerdzae jir nya-awr nae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr yawshawr saflar nae aqdui daefzir gar bi mr duidui-awr nae, yawshawr saflar nae aqdui-euq daefzir bae bisheuq ghae lawnmr-aq, aqduimaf-euq daefzir heu muiqlar parlar-eu maqsaq-a jeq aer lawq. Nar, aerkhawf aqdui aqjox ghae nga laer nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, Miqyaer-euq saflar nae yawmuiq-aer maqbi sheuqghae-eu mirnae, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu gharduq shaqzanq khawf bipuq bimawr ler nya-eu mae aer lawq. Gar bae aertaq jir-euq mir-a. Aqjeq mirnae daefzir maqmuiq maqpar lar nya-awr daefzir heu artiv maqgor lar nga laer, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, yawshawr saflar nae yawmuiq-aer maqbi sheuqghae-eu mirnae, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar-eu shaqzanq khawfni bipuq bimawr le-eu aqdui-euq daefzir-anr bae, aqdui mimuiq mipar larni gharduq aer lawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer nae maqjir sheuqghae-awr yawshawr saflar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-aer, yawshawr saflar nae maqjir sheuqghae-euq baqda mirnae, yawmyaq jeq Miqyaer aqduimaf-anr puqle mawr-eu jeq shaqzanq bi le keuv-awr nae aqduimaf-anr maeqnaeq cawqnaeq mawf-eu aer lawq. Nar, puqle mawrle-euq ghawqmya jeq uqduq narlar-awr nuima shuqshaq uqtaf, shaq-awr zanq-anr nar-awr gawr-eu khanqlanr lavpar-eu lar paq-aer ghae-eu jeq khawf pyeufnya-eu mae aer lawq. Heugar aer mae nar, puqle mawrle-euq sheu aer-eu jeq aer lawq, Miqyaer nae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-aer yawshawr saflar nae maqjir sheuqghae-euq nar, Miqyaer puqle mawrle-euq jeq-anr nae aqduimaf jir jir maeqnaeq laf nga laer nar, aqgeu jeq nga tiqpawf navnav nar, nuima, uqduq nar-awr, nuima heu minav-awr, shuqshaq-eu jeq shaqzanq maqaer nar-eu gawr-eu jeq, aqduimaf noeqshaq noeqyawq-eu khanqlanr-eu jeq, heujeq bae dawqtawvluf zmq-awr nae aqduimaf daefzir bae lavmuiq lavpar naeqlaf nya nga aer lawq. Nar, Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqcawq mawf duidui-euq khawf, tiqpov nae aqdui-anr maqcoeq lar maqnar lar nar, maqnarhaq-euq mirnae, laqkhaq caer ngae, dawqshaq shaq-awr ngaeqcawq-eu khawf shaqzanq keuvle ngae-aq, gur-awr dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae aer lawq. Aqgar bae Miqyaer aqdui-euq, Miqyaer aqdui-anr bae daefzir lafkhoer bae nuima laer, aqduimaf-euq daefzir bae ngaeqcawq mawf duidui khawfni aerkhawfni aqduimaf nar heulof ngae, nuima bitaeq lof dur nga. Tiqpov nar ngaeqcawq mawf yawqnav nav yawqjawr nav ngaeqcawq mawf saeq khawfni aer aqduimaf Miqyaer bae lawr. Tiqjeq navnav aer lef ngae, tsawrhaqzaq beu laqkhaq caer ngae beu, Miqyaer bae ngaer nya mir-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, nar Miqyaer bae ngaer nya mir-a. Aerkhawfni noeqshaq noeqyan daefzir lafkhoer bae tiqjeqpaq keuvle nga, or Miqyaer bae sharpov, or Miqyaer aqjeq mirnae ngaq-anr bi keuvle, Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf laer khoerjeq jeq Miqyaer bae gur gur ngaeqcawq mawf. Aerkhawfni nawr laqkhaq caer ngae lafkhoer, or khoerjeq jeq laer dawqshaq shaq shaq heulof-aer ngaeqcawq-eu aer lawq. Nar, heugar bae yaerbof bae parya gui ka-iq ngae, Miqyaer-anr kargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-eu lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Aqyawf-euq zaqzo-anr bidov lar-eu laer yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq zaqyo-anr maernmr ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae ardov bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aqdui-anr keuvle-euq saqyanq yawqha aqcawq hawr-eu naef saqdaq baqdanae keuvle nya-eu mae. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer aqgar nae oe-euq saqyanq nga laer maqtser ni keuvle-euq jeq zmq-awr, aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar naeqlaf-eu nya-eu mae. Aerlawq, heugar bae, heu tsanr lafkhoer bae, yawmuiq-aer byacaevni laer aqduimaf-anr bae ja shaw naeqlaf dzeur mya-a lar. Aqdui-anr keuvle-euq saqyanq heu-aq, tiqjeq dzaq-anr le nar aqcawq maqaer, aqcawq maqaer lawq, naef saqdaq maqaer lawq, gar keuvle-eu jeq yawqjeq navluf laer, aqdui-euq daefzir-anr bae keuvle nya-eu mae lawq. Nar Miqyaer nar aqduimaf-euq daefzir bae lavmuiq lavpar nyani gharduq heu jawqlawr jawrlawr-aer pyeuflar-eu jeq nymq-mr aqduimaf pyeufluf-eu jeq-anr teu yur-awr nae, aqduimaf daefzir-anr bae lavmuiq lavpar naeqlaf nya-eu nga aer lawq. Nar tiqghaq navnav nar aqdui haiq taer noeq-a. Yawmuiq laqkhaq caer ngae nar Miqyaer ngaer-awr, nar yawdoer jeq keuvle ngae, aqdui-euq daefzir nar, yawdoer jeq keuvle ngae, Miqyaer-aq khoerjeq-eu jeq laer nya laer Miqyaer-aq, ngaq-anr maqgaq mirnae maqngeur ma-iq, yawqha yawqha ngar iqbax mr-euq mirnae heu nav nar keuvle-a laq, heulof noeq shawr khawf ni jawr-eu paq aer lawq. Aerlof khawf ni aqdui Kalizaq Miqyaer-euq zaq nar haiq ya noeq-a aqyuif aqnyir deuq-eu de lawq. Yawqjeq navluf aqdui-euq daefzir bae pyeuflar-euq jeq maqaer lawq. Aqgeu jeq arnav naf-awr nae arnav pyeuflar-euq khawf ni arngeur-iq aer lawq. Aqdui Kalizaq nar haiq laer ya noeq-a. Pyeuflar-euq yawqjeq navluf muiq muiq doer doer yawqjeq navluf Miqyaer khoerjeq yur-awr nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui yadzaq aer lawq. Heulof jan nar, aqdui-euq daefzir teu daefzir muiqlar parlar khoer maqsaq aer lawq. Nar gar parya hawtsaf-iq ngae, parya hawtsaf ngae, maqnav hawr-eu diq-eu markhaeq, yawdoer yawcawv jeq lavdzae-awr, tsawrhaq-euq nuima lavpar-eu jeq, maqnav-anr kawvshawr-eu lof-aer navlar-euq mae. Aerlawq gar nar dawqdaq deuvma 20 deuvyaq 30 lafkhoer nga aerlawq nar, tsawrhaqzaq ghawqmya pov siqnya-eu tsawrhaqzaq ghawqmya pov siqnya-eu taef nae-aq, maqpar lar-aer maqnar lar-eu nar, maqpar lar nya aerlawq. Aerkhawf, narlar-eu nar, parlar-euq mae. Teumirnae Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr lavmuiq lavpar-eu laer, Miqyaer-euq dawq hawr-eu yawshawr saflar ghoe-awr nae ngaeqcawq-euq mae. Aerkhawf, aqdui maqnarhaq-aer maqmuiq maqpar lar-eu nar, aqdui-anr coeqlar deuqlar-awr, narlar gawrlar-eu jeq zmq-awr nae ngaeqcawq-eu lafkhoer lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae aerlawq. Nar heugar bae nae nar, aqdui-euq daefzir bae aerlawq heugar bae, sheuqgar yaerbof laer ghae ngae, maqnar nar ngae laer kawvshawr kawvshawr jav yalaef luf durni, tsawrhaqzaq khawfni heulof mae jer. Ghawqmya pov aqlaer laer khoerjeq-eu jeq laer yagaq-awr nae yasiq nya-eu taef nae-aq, maqnarhaq geuf-a jer. Aerlof khawfni laer narlar narlar nae, Miqyaer nae laer keuv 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 keuv-aer laer maqjir janr yawqha-anr bae lawr, aqjeq laer paq nga nae Maqnar markhaeq teu-aq, tiqjeq aqduimaf tiqjeqpaq lavnar nae maqnar markhaeq teu aqduimaf laer jav ghaq ciq ngae deuq khoer laer, aqyawf ya dzanr nae khoerjeq jeq laer kawv nae-aq maqshawr le-ar lawq. Irciq ghaq sar sar laer kawv kawv laer jav laef dav-aer nar taqler yawkawr maqnga laq. Aqdui-euq daefzir jir, nawq-eu ngaq-eu daefzir jir-ar lawq heugar aertaq lof-aer, nawr muiq mawf-awr parlar mawf-eu ngeur nar, heulof yami kawv mae jer. Nawr laer shawqsheu ni laer maqngeur ni lawr laer yabi kawv-awr maqnar khoer kawv yawv-awr kawv yawv-awr jav laef lof durni, taqler lof durni aqdui daefzir khawfni dur yami yae-eu mae aerlawq nar, heugar bae parya hawkaq-iq ngae, yawjeq majeq aer ngae, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr nuima taqhuiq taqmanr yawjeq majeq dawq aerlawq, yawjeq majeq aerngae, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr nuima taqhuiq nuinanq nuizu anr-awq laer aertaq-eu khawf, aqdui maqnarhaq geuf-aer janr ghae-eu uqtaf, yawshawr saflar aqdui-euq nuima-anr nanqzu ni bitaq-eu laer sheuqghae-eu khawf, aqdui maqcan tae nar, aqdui-anr safdawr lar paq-aer ghae-eu jeq bi keuvle-awr nae, nuinanq nuizu bi anrlar-eu laer Miqyaer janrnya-eu mae. Nuima huiq-eu Nuinanq nuima huiq-eu maeqnan yawcawv jeq caw-awr, janrghae-eu maeqnan taqgar-eu jeq taeq-eu mae aerlawq. Heugar bae nar dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 18 lafkhoer bae nga aerlawq. Heugar bae aertaq nar, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq nar aqdui bae aqjox maeqnaeq laf coeq naeq lar, nuinan, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr nuima taqhuiq laer, nuinanq nuizmr anr-awq laer aertaq-eu khawfni aqdui maqnarhaq geuf-a jer Miqyaer aer-eu nar lawr. Maqnarhaq geuf ni aqjeq geujeq nga, janrghae-eu taef-aer maqngeur-ni yawshawr saflar aqdui nuima-anr bae safdawr lar paq-aer ghae-eu jeq bi keuvle-awr nae, nuinanq nuizmr bi anrlar-eu laer Miqyaer janrnya-eu mae. Heujeq dawqtawvluf nawr ngaq-anr daefzir lafkhoer bae nawr, Miqyaer-euq dawq laer nawr nuinanq nuizmr anr-awq, nawr nuima taqhuiq, nawr taq janrghae laer aerkhawfni, aqduimaf Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer janrghae janrghae-aer nuima-eu huiq huiq-aer ngar heujeq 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 nya-i laer heulof ghae lawr khawfni, Miqyaer yawshawr saflar ghoe-awr nae, Miqyaer yawshawr saflar aqduimaf-anr bae saf heugar daefzir-euq lafkhoer bae lavmuiq lavpar laf laf nya nga aerlawq. Nar aqgeujeq nga, heugar bae arsaq saq-eu gar dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 18 lafkhoer bae aerlawq. Nuima huiq-eu maeqnan-aq, yawcawv jeq can-awr nae, janrghae-eu maeqnan taqgar-eu jeq taeq-eu mae aerlawq. Heugar bae, heunar dawqdaq deuvma 16 deuvyaq 18 lafkhoer aerlawq. Heugar bae nuima huiq-eu aerlawq, nuima huiq-eu maeqnan nar aqgeujeq can tae nga laer nar, yawcawv jeq aerlawq. Nar heugar nar, janrghae-euq maeqnan nar taqgar-eu jeq can tae loq nga aerlawq. Aqnyir deuq aerlawq, iqnan aqnyir deuq iqnan nar, iqbax sarpyaq mar de aerlawq gar, jawrshar maqdov ni khoer ghae lof khoer ghae baqdanae maqghof marma khoer jeq jeq laer ghae nya de aerlawq. Nar teumirnae haeq gar, iqnan nar, heulof-aer naq mar de aerlawq. Heugar bae, daefzir heugar bae muiqlar parlar-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq-awr nae aqdui mr-eu dzerdzaq aerlawq. Nar heugar bae Miqyaer mr-eu dzerdzaq nar iqnan aqduimaf khoer ghaq zurgeuf dzeur ma aerlawq nar, nymr jataf jawr laf laer parlar-awr nae, aqdui daefzir muiqlar parlar-eu aerlawq, aqdui mr dzerdzaq-anr bae aqgeu jeq aqjox jox aqjox jav nga laer, heulof-aer parhaw tsaflar ma de aerlawq, aqnyir deuq-eu de aerlawq. Nar teumirnae, iqnan narkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de aerlawq. Heumyav ghaq jawrnaeq laf-awr nae, jawrnaeq laf-awr nae, cantae naeqlaf-eu de lawq. ปกติ nar ngar heulof maqghae gar nae iqnan nar, caqtan nyawq-eu jav ghaq maqaer, aqjeq dzaq nae laer khoer par ghae-aer nae, laer haw khawf ni yawbyaf-eu cir laer ghae-aer nae maqmuiq mawr ghaq nya. Aqnyir deuq de ngaq gharduq jir guiqlanq bi shar caw mawf-eu mir-a. Aqnyir deuq de aerlawq, heu, ledav maeqhu paw narhaq maqtser, par ur shaw nya lar-awr nae, heu navmaqtser ghaq zurgeuf nya paq-aer aerlawq. Aqnyir deuq de aerlawq nar, guiqlanq huiq mir-a. Heugar yawmyaq ghaq janrnaeq laf-awr nae, tiqkawv lof-aer hawnaeq laf-eu guiqlanq huiq ma de. Aqnyir deuq de aerlawq, iqbax sharpyaeq ma aerlawq. Nar iqnan nar nymr heugar bae Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr bae aqduimaf hawdzeur nae yataf jawr nar, aqdui mr-eu dzerdzaq-anr bae hawlar ma de aerlawq. Nar iqnan narkhawf ni ghaq heulof binaeq mawf-eu mir-a. Daefzir muiqlar parlar mawf-eu nar, nuima maqhuiq ni maqzanr ghae ni, Miqyaer nae, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae, yawshawr saflar nae aqduimaf-euq lafkhoer garmi mr-awq laer, yawshawr saflar nae aqduimaf-euq lafkhoer bae nuima huiq huiq-eu jeq janr ghae heujeq dawqtawvluf yurdzae-awr, daqga jeq yurdzae naeqlaf-awr nae, yawcawv jeq dawqtawvluf yurdzae naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq gaq-eu laqkhaq caer-eu jeq aqduimaf khoertav maqaer, yawmuiq-eu shaevdzeuf Sanqpaq Yeqsur luf durler-eu shaevdzeuf khoer durni, aqduimaf-euq daefzir bae lavmuiq lavpar naeqlaf nya mae aerlawq. Teumirnae aqnyir deuq-eu yawqghaq navluf khoertav bae, iqnan nawq-eu ngaq-euq aqgeu jeq yapuq yamawr-eu gar, yapuq yamawr taqtaq aerlawq. Yawmyaq gar ircuf danq-anr noeq maqdov ni pyeuflar taq-eu, yawmyaq canr javlawr khawf ni, khoerjeq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui heulof yajan-eu mae aerlawq nar. Heugar bae dzeurlaf ngae aerlawq, heugar bae laer dzeurlaf ngae, ngaq ha nae ya hawmawr-euq, ircuf yawmyaq gar danq-awr nae yawmyaq nuimaer saq-aer maqaer, yawmyaq canr lawq jeqha meuq lafkhoer yabyan khawf ni, byacaevni Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqjeq mawrlar khoer teu bae, Miqyaer aerlawq, heugar pyeuflar lawr khawf ni Miqyaer aqcawq tsawrjeuq-anr maqaer aerlawq, aqcawq caerdzaeq laer paraer nya siq. Miqyaer aqkaqzaq-eu ngeurtsae gar mr loq nga laer, aqkaqzaq ngeurtsae nae gaq-eu jeq myaqlar nga laer heu mq ya hawmawr-aer nga nar lawr. Heugar pyeuflar-euq heujeq lafkhoer gar nae lawr. Nar teumirnae, iqnymr heu aryamq lafkhoer nar khawf ni, haeqgar guiqlanq shar-awr nae, arsaq saqmar de yawqghaq navluf, yawqghaq navluf khoertav bae jawrmuiq jawrshar dov-awr nae Miqyaer guiqlanq bif taef laer heulof-aer noeqtmq ma de. Nymr guiqlanq yaernymr nar tiqpov shar nae arsaq saqmar aer lawq. Uqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq heumya de Aqda Miqyaer-or de. Gaqha yamr yashar yawqjeq navluf khoertav bae, Miqyaer-or, nawr jawr nae nawr ngaeqghae naeqlaf-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Ngaq khoertav maqaer, Miqyaer-or, aqyuif aqnyir haeqgar ya hawluf yawqghaq navluf khoertav maqaer, aqgeu jeq yapuq yamawr-awr nae, aqgeu jeq laer yatanq puq lof-aer khawf ni, jawrduq khoertsanr lafkhoer bae nawr jawr nae aqyawfmaf khoertav nawr ngaeqghae naeq mae laer ngaq ha jan ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nawr-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-awr nae, yawqjeq navluf khoertav bae uvlanr-eu ghaq pyeuf naeqlaf-eu ngaq khoertav maqaer, Miqyaer-or, ngaq mawrdo heu daefzir lafkhoer khawf ni nawr lavsiq lavpar naeqlaf-awr nae mawrdo maqshar marshar jawrshar maqdov heu khawf ni Miqyaer-or, haeq nawr lavsav taq taq naeq lawr siq de. Nymrcif ngaq ha yaghawq ir-awr ngaq ha yamr yashar ir-eu yawqjeq navluf khoertav bae, Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma de. Yawqjeq navluf khoertav nawq lafkhoer anaeq-awr Sanqpaq Yeqsur Kali shir-aer nawq shar-eu ma. Aqmeq aer lawq. Haeqgar dawqcar tiqbymr shar ir-awr nae arsaq saqma yaqnyir deuq-eu de yawqghaq navluf khoertav bae jawrmuiq jawrshar dov-awr Miqyaer bosav dov laer heulof-aer arsaq saqma aer lawq. Dawqcar tiqbymr narhaq nae saqma de aer lawq. Tsawr tersar nar ngae, nuijeq-anr byae ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngar nuima-anr zaqmawf mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-awr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqkov nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkov nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Yawkmr jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanr ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser pyeuf-eu jeq, nawr ngar nuima-anr zaqmawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef-aer haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqkov nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkov nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar de uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqkov nae, ciqhuiq ciqmanr ma.